man banta Moria kekelengen Tuhan i ja pa pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PA Morianta, tanggal 11 seh ku bas tanggal 17 Mei tahun 2025. Alu bahan ogenta, Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 43 seh ku bas ayat 47, tema si enggo isikapken, ingan jumpa mereken keriahen. Ogeken kami Perbahanen Rasul 2 ayat 43 seh ku bas ayat 47. Kalak si tek man Jesus nggeluh sikeleng-kelengen. Melala tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mejin ibahan rasul-rasul. Perbahan si e kerina kalak e erkemalangen man Dibata. Kerina kalak si enggo tek man Jesus e tetap pulung ras-ras, janah kai si lit i bas ia ipakena ras-ras. Idayakenna taneh ras erta-ertana janah duitna ibagi-bagikenna sue ras keperlun sekalak-sekalak. Alu ersada ukur tep-tep wari ia pulung i bas Rumah Pertoton, ras-ras ia kerina man i bas rumahna alu meriah dingen ukur meteruk. Ipujina Dibata, janah kerina kalak erngena ate man perpulungen e. Tep-tep wari itambahi Tuhan ku perpulungen e kalak si iselamatkenNa. Seh jenda pengogenta. Moria kekelengen Tuhan, lit dua tujun PA Morianta minggu enda. Si pemena, ngasup nuriken cara nggeluh perpulungen si pemena, si erbahanca kerina kalak ertengenna. Jadi, cara nggeluh perpulungen si pemena, jemaat mula-mula, cara nggeluhna, e me kap, banci sioge i jenda i bas ayat 44, ya, kerina kalak si enggo tek man Jesus e tetap ia pulung ras-ras. Ada selalu kerinduan untuk bersekutu. Bage pe kai si lit i bas ia ipakekenna ras-ras. Dia mau berbagi. Jadi, cara nggeluh perpulungen si pemena si erbahanca kerina kalak ertengenna, sada, lit lalap kerinduanna untuk bersekutu. I bas persekutuan e si mehuli je cakapkenna. Jadi, ola min kari kita Moria si genduari enda, persekutuanta lanai Kata Dibata je isibahas. Ula kari ninta reh kita ku PA Moria, ncakapken kalak, ncakapken kekurangen kalak, adi bage-bage nge acaranta PA Moria, berarti langa bagi temata enda, ingan jumpa mereken keriahen. Aturna min, inganta jumpa i bas PA Moria, e maba keriahen. Ula kari ku PA kita, je kita nambahi dosa sabap engkai, sicikurakken temanta, sipandangi temanta, sipitnah temanta. Jadi, i jenda nina cara nggeluh perpulungen si pemena si erbahanca kerina kalak ertengenna. Ada selalu kerinduannya untuk bersekutu, membahas firman Tuhan, bersekutu ia ngukuri ras ngelakoken si mehuli, janah hidupna pe i jenda mau dia berbagi satu dengan yang lainnya. Ula kari kita Moria masa kini jadi Moria si pelit me bage, nggak mau berbagi. Dirita nca sipikiri. E maka jadilah kita seperti jemaat mula-mula mau berbagi. Lit i bas kita rejeki, kai si lit i bas kita, mari kita bagikan kepada orang lain. Sabap engkai riahen nge mere asangken ngalo. Maka belajarlah berbagi. Ula ngalo ateta lalap, tapi belajar juga berbagi. Seterusna jenda, ayat 45, idayakenna taneh ras erta janah duitna ibagikenna sue ras keperlun sekalak-sekalak, alu ersada ukur tep-tep wari ia pulung i Rumah Pertoton, ras ia kerina man i bas rumahna alu meriah dingen ukur meteruk. Cara nggeluh jemaat mula-mula enda, e me kap, setep-tep wari pulung i bas Rumah Pertoton, i bas Rumah Si Badia. Erkai ia je pulung i bas Rumah Pertoton e? I je ia man ras-ras dingen ukur meteruk, ertina tidak ada di situ yang meninggikan hati, tidak ada di situ yang mau pamer, tapi di situ dia dengan kerendahan hati. Mere pe ia e alu ukur meteruk. Berbagi pun dia alu ukur meteruk. Dan ketika mereka berkumpul di dalam rumah Tuhan itu, kerendahan hatinya yang diutamakannya di sini. Gelah ola kari kita, siakap, kita lawes ku gereja, lawes ku PA Moria enda, gelah idah kalak aku rajin, pencitraan nakin zaman genduari e. Tapi la lit i je kiniteruken ukur. Adi jemaat mula-mula, ketika mereka berkumpul i bas Rumah Pertoton, man ras-ras pulung ia i je, enda lit i je kiniteruken ukurna. Kerendahan hatinya yang dia tonjolkan di situ. E maka kita pe Moria masa kini, mari kita menjadi Moria-Moria yang rendah hati. Ula kari sitik nge pemereta enggo ka sikata-kataken, enggo ka sicakap-cakapken bage. Jadi, ketika kita mau berbagi, ketika kita mau bersekutu, Jadilah kita menjadi Moria-Moria yang rendah hati. Ola kari kita isap si jagona. kita siakap si pasna, tapi biarlah persekutuan kita itu, di dalam persekutuan itu berlomba menjadi orang yang rendah hati, berlomba mau berbagi. Berbagi enda labo sen saja, berbagi enda labo materi aja, tapi berbagi itu, berbagi pengalaman, berbagi motivasi, berbagi nasihat. Jadi, i jenda me kita iajar menjadi orang yang rendah hati. Jadi cara nggeluh perpulungen si pemena si erbanca kerina kalak rate ngena. Adi rendah hati kita, otomatis ngena ate kalak. Mau berbagi, ngena ate kalak. Janah di dalam persekutuan-persekutuan kita itu, i je la lit perubaten, la lit pertiken, pasti kalak merhat lalap pulung ku bas perjumpanta e. Moria kekelengen Tuhan, tujun PA Morianta si peduaken i bas minggu enda. Gelahna Moria ngasup naksiken kuga pentingna ingan jumpa i bas kegeluhen si tep-tep wari. Jadi, nina secara psikologi, dengan siapa kita bergaul, itu akan mempengaruhi pola pikir dan kehidupan kita. Adi bergaul kita dengan orang yang hedonisme, bisa juga berpengaruh sama kita. Bergaul kita ras kalak si sederhana, bisa juga berpengaruh kepada kita. Bergaul dengan orang penggosip, bisa juga kita pun menjadi orang penggosip. Bergaul dengan orang yang rendah hati, kita akan menjadi orang yang rendah hati. Bergaul dengan orang disiplin, kita akan menjadi orang disiplin. Ertina, persekutuan kita setep-tep wari, inganta jumpa setep-tep wari, itu sangat mempengaruhi kehidupan kita. E maka jenda ngasup naksiken uga pentingna ingan jumpa i bas kegeluhen setep-tep wari. Moria kekelengen Tuhan, i ja dage ingan jumpa si cocok siakap genduari? Apakah di gereja? Nyaman denga nge siakap genduari beribadah setiap mingguna? Ertina, apakah masih hal positif yang kita bicarakan? Ula kari sangap khotbah pe pandita, khotbah pertua diaken e gejek kita. Cikurak ka kita, ilopas ka tanah, lo tuhu ka tanah. Ninta ka, umpamana, atau sanga PJJ, atau sanga Moria. Gejek ka kita. Lopas kata pertua diaken ndai, lopas kata pendita, lopas turikenna penggejapen ndai. Adi bage-bage denga nge pengkebetta, i ja nge akapndu ingan si pas siakap si genduari? Ke gereja pun kita suka, kita menggosip, ke PA Moria juga suka ribut, PJJ juga suka menggosipkan. Adi ndarami kekurangan teman ngenca lalap reh kita pulung. Lo lit ertina kinipulungenta e. Maunya ya, kalau kita itu datang ke gereja, ada hal positif kita dapat dan ada hal positif kita bagikan. Datang kita ke Moria, ada hal positif kita bagikan, ada hal positif kita dengar, ada hal positif kita sampaikan. Ula kari setiap PA Moria, langa aku dah ndulik kang Moriaku si kuidah ya, asal PA Moria. Incakapken kalak ncur sudahinna, la pernah ncakapken kata Dibata. Jadi kadang aku bertanya gini, ini PA Moria atau gimana sih? Gitu. Akap kami bahan minggu enda, enggo, ertina, enda situhuna, banci jadi salah sada kritik man banta ya, supaya kita juga bisa mengoreksi diri kita, bahwasanya aturna min inganta jumpa pulung-pulung e, baik i gereja, i PJJ, i Moria, i ja saja pe inganta jumpa e. Maunya di situ yang kita bicarakan hal yang baik, hal yang positif, kata Dibata. Nggak perlu deh kita mencari kekurangan orang, cukup kita mengoreksi diri kita sendiri. La perlu kita si suruh kalak berubah, berubahlah dari kita. E maka si pekena, si pekena caranta rukur, jadilah seperti jemaat mula-mula, mereka menjadi orang yang rendah hati. Jadilah kita moria-moria si meteruk ukur. Orang yang rendah hati tidak suka mencari kekurangan orang, tetapi dia suka mengoreksi dirinya sendiri. Jadilah orang yang rendah hati. Jadilah orang yang mau berbagi. Ula sangkar degil na kalak Karo. Tapi jadilah kita mau berbagi kepada orang lain. Ula kari ngalo teta lalap. Sekali-sekali berbagi dong. Nah, jadi, i jenda, dalam kotak kecil ini, PA bersama kategorial. Jadi, adi lit kari Moria, Mamre, Saitun, mungkin ya bisa kita PA bersama kategorial. Engkai maka enda ibahan PA bersama kategorial? Mungkin karena ada aksi di sini ya, sharing ras aksi si pemena, kai nge palasna ras ulihna man banta, i bas kita ikut muat bagin nehken penampat nandangi kalak si deban. Kai palasna kita nggit nampati kalak si deban? Karna Dibata enggo leben nampati kita, enda me palasna. Palasna kita nampati kalak si deban, erkiteken Dibata enggo leben nampati kita. E maka kai ulihna adi kita nampati kalak si deban? Teklah kita, adi sisampati kalak si deban, kita pe lalap ndatken penampat i bas Dibata nari. Jangan kita berharap orang yang kita sampati itu nampati kita. Mungkin kita baik sama si A, sisampati si A. Bisa aja bukan dari si A kita dapat, tapi bisa dari B, C, D. Banyak cara Tuhan. Si penting ola mbiar nampati. Ola kita mbiar la lit ulihna nampati enda. Adi kita nampati alu tutus, nampati alu ukur meteruk, kita nampati bukan untuk pamer, bukan untuk mendapatkan nama, labo gelah ipuji-puji, percayalah. Kita nampati adi alu ukur si tulus, alu ukur meteruk, tek kita, Tuhan akan mereken penampat yang lebih lagi man banta. E maka palasna kita nampati kalak si deban erkiteken Dibata enggo nampati kita. Ulihna adi nggit kita nampati kalak si deban, meriah siakap, janah percayalah, Tuhan akan pasti nampati kita lebih asangken penampat si ibereken man jelma si deban. E maka jenda lit aksita, marilah alu meriah ukur sibuat baginta i bas geraken 10.000 per kalak tiap kategorial guna mbangun Sapo Saitun GBKP. Jadi, mungkin itu ya latar belakangnya, makanya minggu ini kita disuruh PA bersama kategorial karena kita itu dikutip 10.000 per kalak tiap kategorial untuk membangun Sapo Saitun GBKP. Jadi, enda kari asa bancina mari ras kita muat bagin. Kekelengen ni Tuhan, temata ndai ingan jumpa mereken keriahen. Ateta min arah perjumpanta i bas PA Moria, banci maba keriahen, ula kari langa kita PA Moria, langa mbue si man tangkelenta. E makana i bas PA Moria e, Kata Dibatalah turiken i je. Ola kalak si cakapken, tapi Kata Dibatalah si cakapken. Adina masih Kata Dibata yang si cakapken, pasti perjumpanta i bas PA Moria e, pasti ndambah kemalemen ate. Perjumpanta i bas PA-PA kategorial, adi Kata Dibata si bahas, Alkitab je si cakapken, Pustaka Si Badia je si cakapken, pasti inganta jumpa e, perjumpanta i bas PA kategorial e, mereken keriahen man banta. Kekelengen ni Tuhan, adi si oge ndai, ku bas ayat seterusna, ayat 47, Ipujina Dibata janah kerina kalak erngena ate man perpulungen e, tep-tep wari itambahi Tuhan ku perpulungen e kalak si iselamatken. Jadi, i bas perpulungenna, i bas perjumpanna jemaat mula-mula enda, yang mereka lakukan di sana, muji Dibata. Ayat 47a, katakenna jenda, Ipujina Dibata, janah kerina kalak erngena ate man perpulungen e. Kai ulihna e? Tep-tep wari itambahi Tuhan ku perpulungen e kalak si iselamatkenNa. Ate kami ngatakenca, setiap kita jumpa, baik PA Moria, PA kategorial, ibadah Minggu, PJJ, ku japa pe kita, adi enggo sikataken e persekutuan kerohanian, dahinta i je muji Dibata, labo mujiken dirinta, labo mpekitik jelma si deban. tapi muji Dibata. Ketika kita berkumpul, yang kita permuliakan adalah Tuhan. Maka erlajar kita, sue ras judul perikopta pe i bas minggu enda, Kalak si Tek man Jesus Nggeluh Sikeleng-kelengen. Mari dage Moria kekelengen Tuhan. Adi sikataken dirinta enda tek man Jesus, nggeluhlah sikeleng-kelengen. Uga kita nggeluh sikeleng-kelengen, sada lebe meteruk ukur, si peduaken mehamat man kalak si tuan asangken kita, erkeleng ate nandangi kalak si ngudan asangken kita, ngasup ngaloken kinierbagen i bas Moria e. Beda kita, beda latar belakangta, beda ekonomita, beda status sosialta, Beda nge enda kerina perilakuta ras sipatta, tapi harus kita bersatu hati di dalam Tuhan. Kinierbagenta enda bukan menjadi penghalang, tapi kinierbagenta enda menjadi suatu kekayaan dalam Moria. E makana kalak si tek man Jesus nggeluh sikeleng-kelengen, ngasup ngehamati jelma si deban, meteruk ukur, nggit berbagi, Bage pe, adi pulung ia i je, Kata Dibata i je si iutamakenna. Sabap adi nggeluh kita sikeleng-kelengen, nggit kita nampati kalak si deban. Ula kari kekelengen-kekelengen mekuah kel ate ari, tapi la lit aksinta. Cakap lanai bo lako Moria. Adi sikataken mekuah ateta temanta sisampati. La terjeng mekuah ngenca, tapi ada aksinta. E maka i bas minggu enda iajuk kita. Jadilah kita seperti jemaat mula-mula. Di dalam pertemuan kita, di dalam persekutuan kita, tujuan kita hanya satu, memuliakan nama Tuhan. Janah adi i bas kita memuliaken nama Tuhan e, turah i je biak sikeleng-kelengen. Tandana kita sikeleng-kelengen, nggit kita berbagi satu dengan yang lainnya. Selamat melakuken PA Moria minggu enda. Jadikenlah PA Morianta, jadikenlah inganta PA e jadi ingan guna mereken keriahen ukur. Amin.